Apalagi aja lalo talampai lakkaitta manre cadidi. Mega tu makkunrai makkokkoe apa napala maneng mega ga. Memanre lakkainna naseng kami tu nanre ko rice cooker, kami tu penne ko peti tika penne, kami tu pakanda ko wana lobo ya ko macak pale ko mawari addengi. Tolo mano mala ko tu, napala maneng mega napalenna. Makkunrai make tu makaji alira loto dan apa tolo yase tajeng. Toga gunani Pak di bola makkunrai make. Maega tu, Pak. Apalagi makkokkoe ni semaneng urusanna teh. Nasaba mapeddi wettang yanu ko Jakarta, pura nabo sepeda yanu ko Surabaya, mapeddi isina yanu ko Jakarta, engkai naseng yanu mapeddi wettang ko Surabaya, engkai yanu naseng mapeddi ulunna ko Manado, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Magai Facebook maneng tuli naperhatikan. Mega makkunrai makkokkoe makkoro, Pak. Apalagi makkunrai makkokkoe, mega balancana makalelleang. Okko mani bolana mabbalanca, pabbunu lakkai. Waju-waju de na meganna, talalu tu waju-waju pabbunu lakkai, aga senna sisessa aga. Sisessa, Bu, ya. Baju soli ya tu. Pakai ini tawadu sekali ya. Ngaku bodoh tapi baca ayatnya canggih. Emang begitu orang alim ya. Barakallahu fikum. Kemudian, akikah dia pada umur 7 hari kelahiran. Pitungngesso iyaro dihitung setelah hari kelahiran. Jadi, kecuali dia lahir jam 5 sore, itu tidak dihitung. Mesti menyeberang satu hari. Misalnya hari Senin jam 5 sore, kita menghitung hari Selasa. Jangan hitung hari Seninnya. Kecuali dia lahir sebelum duhur atau pas jam 1, jam 2, itu dihitung harinya. Misalnya hari Senin, kita hitung karena duhur, dihitung satu hari. Tapi kalau dia lahir sesudah asar, aja tabilang, kasi menyeberang, iyana riaseng mappagenna esso. Nanti besoknya baru dihitung. Nah, itu makanya tetap 7 hari. Cuma karena dia tidak dihitung harinya itu, sehingga delapan. Ini banyak orang salah, Pak. Mega tau makkeda mappagenna esso, nappagenna sera essona. De nappagenna esso, senna itu mappallebbi esso. Sunnah akikah itu, Pak, Bu, 3 hari. Yang pertama 7 hari kelahiran. Yang kedua 14 hari kelahiran. Yang ketiga 21 hari kelahiran. Ya komeki mahakeka, ya tellungngesso tonroie. Pitungngesso jajinna, 14 essona jajinna, 21 essona jajinna. Ya ko dena to sempat koro, cari hari kapan kita sempat. Karena ini ji 3 hari yang ditetapkan oleh Nabi, itu sunnah hari. Kalau tidak sempat, cari hari yang lain. Makanya, ko engka tau depa ni hakekai, namo 50 tau jajinna wedding toi hakekai. Alena hakekai alena. Itu tidak masalah. Bikin saja undangan. Diundang datang ke rumah dalam rangka akikah kami yang sudah berumur 50 tahun. Tidak masalah. Itu penting. Karena orang yang tidak diakikah itu tergadai, Pak, Bu. Wah, itu bahaya itu. Nah, makanya yang belum diakikah, apalagi ko cera luttumi, wah, itu menjadi masalah. Kemudian, kasih nama. Nama untuk bayi, kalau saya hindari tiga nama, Pak. Paling bagus itu sebenarnya dua nama. Makanya ulama dulu itu tahu banyak nama, tapi itu tidak kasih nama panjang-panjang. Anak monri to mana tu makega. Eko Nur Muhammad Sudiastawati, oh, banyak sekali. Sehingga nenekna de napalai. Ini jadi masalah. Kenapa? Kadang nama itu berat. Kadang nama itu yang menyebabkan sifatnya berubah-berubah. Makanya saya wasiatkan nama usahakan istiharakan. Ya, komeki panji pakkapala korangi, pilih tiga nama, baru istiharakan baik-baik, pilih salah satunya. Itu penting. Jadi kalau kasih nama anak, jangan sembarang, Pak. Nanti kasih nama, wah, itu parah sekarang, mega ladde. Karena namanya berat, itu yang dia bisa. Ada nama-nama juga itu tidak boleh sebenarnya dipakai, diantisipasi. Supaya laki-laki banyak. Saya pernah belajar hikmah, Pak. Termasuk Anto itu kan nama sebenarnya harus dihindari. Itu kayak yaseng Anto, Pak. Kenang karone yaseng Anto makuttu-kuttu tuh. Tapi serati noto. Agak malas. Iya. Hidayatullah, jangan. Kenapa? Karena itu agak emosional, keras wataknya. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Wati, pacicerengnya itu. Ini makanya. Itu ada di belakang saya ini. Jadi, alhamdulillah. Tapi Wati itu bagus, Pak, karena dia bisa memberikan, dia bisa memimpin. Jadi hebat sebenarnya, tapi wataknya susah. Jadi ko engka lakkai nengka wati asenna cappa'na benena, sabbara mani, attudu toto inennaki gangka mate. Tidak bisa menang. Pokoknya kalau berdebat, kalau sudah bilang diam, diam itu. Sudah. Kalau Iwati itu pasti begitu, Pak. Karena wataknya tidak bisa terbendung. Itu salah satu memang nama itu berpengaruh sekali. Jadi, upasangi, tapi jangan tersinggung ya. Insya Allah kalau Wati itu jadi pemimpin pasti hebat, Pak. Tenang ka Wati akkai ketua majelis taklim, pasti berhasil itu. Kepala desa juga bisa. Itu kita Megawati ya, berhasil itu. Kemudian saya juga wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga ada hal yang perlu kita ketahui, Pak Bu. Yang pertama, kunci keberkahan itu kan tiga. Guru, kedua orang tua, dan kedua orang tua yang menyerahkan anaknya kepada kita. Insya Allah, takzim kepada keduanya, insya Allah berkahnya luar biasa. Kemudian, jaga rezeki. Caranya menjaga rezeki itu kuncinya apa, Pak? Satu, sedekah subuh. Insya Allah akan terpelihara rezekinya. Makanya mengikat rezeki itu ada beberapa cara. Pertama, sedekah subuh. Setiap subuh sedekah, walaupun 2.000. Apalagi kalau buka usaha jual-jualan. Engka istilahna tomatoatta riolo mula balu. Biasa kita dengar toh? Mula balu. Aga yaseng mula balu? Pembeli pertama, uangnya itu kita lipat, kemudian kita sedekahkan. Tidak akan ada usaha yang hancur yang melakukan itu, Pak. Insya Allah, itu dijamin. Makanya pakai ke istilah mula balu. Yopi yasengnge mula balu, ya ko bunga taralai narakko otai nappa napabbiring. Itu jadi masalah. Padahal itu dianjurkan untuk disedekahkan. Itu mengambil kaidah dari Nabi Ibrahim yang tidak makan makanan kecuali dia sedekahkan. Jadi kalau dia mau makan, pasti ada anak yatim yang dia temani. Bahkan jalan berkilo-kilo mencari orang miskin untuk dia makan sama-sama. De namelo manre anrewe ko de napura nasidekka. Apa yang terjadi, Pak? Nabi Ibrahim dibakar itu tidak terbakar. Selama 40 hari di dalam api itu tidak terbakar. Kenapa? Allah buktikan bahwa makanan yang kau sedekahkan sebelum kau makan, tubuhmu pun tidak akan terbakar. Jangankan di akhirat, di dunia juga tidak akan terbakar. Iyanatu naseng ite kada ko meko salama, assidekkangi jolo. Dari situlah mengambil dasar, setiap pembeli pertama sedekahkan dulu sebelum kau ambil. Artinya, iyanatu nangka yaseng mula balu. Yopi yasengnge mula balu, irakko otai nappa itaro. Isenna bangkaro, nasa salah tareka, de na salah tareka, salah paham. Ini yang penting saya wasiatkan. Makanya setiap pembeli pertama sedekahkan. Dan kuncinya, Pak, kalau ada rumah melakukan itu tidak akan terbakar. Namona tunu te de to nanre api. Itu berkat. Karena api tidak akan membakar sesuatu yang selalu disedekahkan itu. Itu kuncinya. Makanya saya wasiatkan kepada pengantin, juga kepada semua yang hadir. Kemudian, ada juga sedekah, bukan sedekah subuh, tapi sedekah Jumat. Iya ko Jumai, cari tujuh orang miskin, kemudian kau sedekahi. Itu bisa menembus pintu langit. Itu hadis Nabi. Siapa yang sudah menikah dan tidak punya keturunan, maka hendaknya dia bersedekah pada tujuh orang miskin di hari Jumat, minta dia mendoakan kamu, maka Allah bisa memberikan keturunan kepadamu. Makanya, tania botting baru bawang, botting lau, tania tu iyaro bawang, namo caleg. Iya. Kalau ada caleg mau pakai doa tembus, pakai itu. Itu hadis Nabi, Pak. Hari Jumat cari tujuh orang miskin. Cari, pasti ada di kampung kita. Pitu tau kasiasi, tasidakkaiwi. Nappa tasuro millau doangang. Nah, mengatakan, "Wah, itu sogo, Pak Ustaz." Oh, bukan, Pak. Bedakan. Sogo itu ketika dikasih sembako, baru dikasih gambar sama foto, foto sama nomor. Kamu ale. Tapi ngarangnya, ya, ko maccobo sepatu te, ke fotoku, ke nomorku, todo iya. Itu namanya sogokan. Tapi kalau kita kasih kemudian minta mendoakan, itu bukan sogokan, tapi itu adalah doa. Caranya, tabawangi nappa tapodang. Kada saya punya hajat, ingin menjadi anggota dewan misalnya. Mudah-mudahan hajatku dikabulkan, tapi saya minta kepada kita, kita doakan saya. Engka passidakkaku lokko ridi. Begitu, insya Allah itu mustajabah, Pak. Nabi yang janjikan, tujuh orang miskin disedekahi di hari Jumat, itu bisa mengalahkan 40 orang alim. Ndak usah capek-capek, ngumpulkan 40 ulama minta berdoa. Cukup tujuh orang miskin, itu doanya lebih cepat. Ah, makanya perempuan, pengantin perempuan, pengantin laki-laki yang tidak punya keturunan setelah menikah, lakukan itu. Itu hadis Nabi, Pak. Ketika ada sahabat datang bertanya, "Saya sudah menikah hampir 10 tahun, tidak punya keturunan." Nabi ajarkan, lakukan ini. Nah, yang kedua, air Al-Quran. Yang ketiga, sebelum berhubungan, baca la haula wala quwata illa billah 100 kali. Tapi jangan nanti di dekat istri baru baca, wah, setengah mati itu. Wah, kena manrasaki na depa nalettu je. Baca sesudah sholat Isya, assempajang sunnah Isyaki, sesudah itu sholat sunnah hajat, baru baca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim 100 kali, setelah itu baru berhubungan. Insya Allah. Kalau ada orang dokter mengatakan spermanya tidak cukup atau lemah, suruh baca ini supaya dicukupkan. Itu kuncinya. Makanya saya wasiatkan ini kepada pengantin baru, juga kepada pengantin lama. Insya Allah. Kemudian yang keempat, ini juga tidak kalah pentingnya. Dalam rumah tangga itu ada hal yang sangat penting dipikirkan. Itu menjaga supaya kehidupan tetap langgeng. Makanya ada doanya Nabi Adam ketika ketemu dengan Hawa di Jabal Rahmah itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu dalam Quran surah Taha akhir ayat 39. Makanya kalau suaminya mau jalan, jabat tangan, cium tangannya. Baru baca itu, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyaro nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iyatu nala te baca pappakkarawa biasana. Tapi sebenarnya doa ini itu diabadikan di dalam Al-Quran. Makanya siapa yang membaca itu akan terjaga. Kemudian kemarin menikah hari apa, Pak? Senin. Iya. Oh, ini sudah lewat. Sebenarnya sudah lewat karena sudah ada hari Jumat dilewati. Tapi tidak apa-apa. Saya kasih tahu, Jumat pertama setiap bulan lakukan itu. Nanti kan ini pas Jumat pertama bulan Muharram, paling bagus, Pak. Nanti Jumat pertama di bulan Muharram, bikinkan air panas, teh atau kopi atau apapun, atau air putih saja bisa, aduk mengikuti arah tawaf, baca inna anzalnahu. Itu di subuh Jumat pertama. Baca inna anzalnahu, kemudian kasih ke suami kita. Tapi sebelumnya itu diaduk. Aduk mengikuti arah tawaf. Ya ko igaru iyaro, iyalengi sinru niadukan. Tapi mengikuti arah tawaf, berlawanan arah jarum jam. Baca inna anzalnahu. Nanti kalau sudah sampai, letakkan sendok di tengah, jangan diangkat. Pajapi maccenne wae, nappa yakka, baru baca inna a'tainakal kautsar. Itu satu surah. Baru kasih suami dia minum. Talengi lakkaitta minungi, sesanna kita minum sambil membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu kuncinya, Pak. Tapala mo, Bu. Makanya Aisyah itu sering merengek minta sisanya Nabi. Nabi pernah tidak mau menyisakan, tapi dia merengek. Bahkan dia mengambil itu sambil menutup gelas Nabi. Karena dia tahu bahwa ini subuh Jumat pertama. Nabi tahu betul, makanya dia main-main dengan istrinya. Padahal ini sebenarnya hanya orang mengatakan meminum sisanya Nabi itu berkah, padahal dia tidak tahu. Itu ada isinya, Pak. Tidak semua waktu. Hanya subuh Jumat pertama setiap bulan, bikinkan air panas suami di subuh harinya. Aduk mengikuti arah tawaf, baca inna anzalnahu. Nanti berhenti berputar air, pajapi maccenne wae. Nappa takka menre, bacakan surah Al-Kautsar, baru kasih minum suami. Kasih, talengi minum. Tapi sisanya mesti ada kita minum. Baru baca surah Al-Kautsar, baru kita minum. Insya Allah diikat terus rumah tangganya. De nulle mabbene lakkaitta ko iyatu taamalkan, insya Allah. Makanya idi aroane ko meki salama, cappuri kopitta ko subuh Jumat. Itu, saya kasih tahu resepnya ya. Cappuri makkedai subuh Jumat ya, mi cappuri. Ini kuncinya, Pak. Dan itu diajarkan ulama kita dari dulu. Kemudian, ingat, kenapa orang Bugis pakai baki, Pak? Magi di Ogi atau pakai baki? Tidak sembarang itu. Itu dalam makanan tidak boleh melangkahi makanan. De nawedding tipaliweng limai mala nanre. Siapa yang mengambil makanan yang jauh darinya, itu melangkahi makanan, maka rezekinya pasti susah. Makanya itu dilarang oleh Rasulullah. De nawedding itu majjulekka limai mala nanre. Yako engka bale ko yolota engka manu, koro manu ele yala, itu ndak boleh. Makanya pakai baki supaya bisa diputar. Kapang tu tau manre pades ka patoro limanna. Itu hindari itu. Yako engka tau mala nanre pakanreang, okkoi mi yolona nala, lihat, orang itu tidak setengah mati mengurus rezekinya. Tapi kalau dia melangkah, itu pasti. Kemudian, wanita kalau makan, jangan buka bibirnya. Ingat deh, jangan buka bibir. Yako manre ki ini makkunraie, yako makkemaki aja tabuka timutta. Hanya pada saat menyuap, yako mattimpuki tabukai. Tapi yako makkemaki tutup. Laki-laki itu tidak masalah, cuma dilarang kalau bunyi. Kalau perempuan tidak, memang tidak boleh membuka. Itu disuruh tutup. Makanya makkema ko. Jangan. Ada perempuan makan begitu, jangan. Hikmahnya apa, Pak? Insya Allah, wanita yang menutup bibirnya ketika makan, lihat nanti suaminya akan pengantin baru setiap malam. Itu kuncinya. Itu ilmu hikmah, Pak. Banyak orang ndak tahu. Kega yaseng. Iya ko tattutu'i timunna makkunrai, iya ko makkemai, namu iya tu timunna iyawae tuli tattutu to. Ko de tapahangi, de mopa tapahangi makkunru tongeng. Itu hikmahnya. Kenapa Rasulullah melarang itu membuka mulut? Itu ada betul, Pak, hikmahnya. Dan itu sudah dikaji para ulama. Cuma kadang tidak dibuka. Kenapa disebut ilmu hikmah? Karena ilmu yang lahir dari ilmu. Kenapa dilarang sandar di daun pintu? Karena di situ menghalangi rezeki 40 hari. Kenapa dilarang menyapu di malam hari? Orang tua dulu kita mengatakan pamali. Karena ilmu hikmah larangannya pakai pamali. Kalau fikih larangannya pakai haram, makruh dengan mubah. Itu larangannya. Jadi ko makkedai pamali berarti pasti ilmu hikmah. Dia bukan ilmu fikih. Tapi kalau dia mengatakan haram, makruh, berarti itu ilmu fikih. Jadi kuncinya beda, Pak. Jadi ko engka makkeda pemali, itu pamali, itu larangan hikmah itu, Pak, bukan larangan hukum. De namadosa tae ko najamai, tapi napengaruhi kehidupanna. Nah, makanya termasuk itu tidak boleh menggantung pakaian di luar rumah sampai bermalam, karena itu tempat jin. Ini juga jangan malas kasih suami. Aja to tapubba passuroang ko milai lakkaitta. Ini banyak kan begitu. Mau berhubungan, istrinya, suaminya minta, oh, pubba passuroang. Kakang aja lakkaku, engka tu lampu de pendapat de, tutup je jendela, de pernah talaca tanah ya, aja lalo. Teto gaga koe. Maega. Jangan. Dan itu kebiasaan perempuan. Kenapa dilarang? Iya nengka makkunrai kalau mauki berhubungan, napubba passuroangeng, pasti pabbali-bali anakta matu. Pasti itu. Iya ku isuroi, tuli mana, magi nengka iya, jolo, mega bicaranna. Iya ko engka anakta mega bicaranna, ko engka ipodangi, berarti iya tu indo'na wettunna tillau, mega passuroanna. Makko tu kuncinya, Pak. Kenapa dilarang itu? Karena itu larinya ke situ. Mana itu nasa kakang aja lakkaku. Engka tu lampu de pendapat de. Laca jendela. Tatutup kita kan. Oh, engka pembicaraan. Ini yang tidak boleh. Karena mega bicara, mega kena. Saya kasih tahu. Ini penting, Pak. Kenapa? Karena ini larangan-larangan itu sifatnya luar biasa, Pak, pengaruhnya. Kenapa tidak boleh menyapu di malam hari? Ini kan malaikat rahmat keluar. Apalagi kalau kita menjual misalnya, buka ruko, ketika masuk ke dalam rumah, usahakan baca "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh", baru baca "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin", baru baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Orang di tempat itu tidak akan pernah fakir, bahkan tetangganya itu ikut merasakan kenikmatan. Iya ko engka kampong, Pak, de name nonri tau mabbalu, nonri tau tama, iya motu tabaca, insya Allah akan datang orang ke situ. Itu dianjurkan, itu hadis Nabi. Makanya ko to tama bola, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu dalam Quran surah An-Nur. Kemudian baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Itu hadis Nabi. Itu supaya di dalam rumah itu dimudahkan rezeki. Dan anak-anak kita itu tidak akan miskin. Aja tamaselang, makkeda aga nanu matu anakku aja tamaselang. Ya ko tamalkan itu dijamin anak kita tidak akan miskin. Itu kuncinya, Pak. Jadi de to namarejji itu. Tapi biasakan kalau masuk dibaca itu. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Baru baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Ndak usah berdiri di depan pintu. Baca saja kemudian masuk ke dalam. Itu saya wasiatkan supaya ketika masuk jin itu akan keluar. Kemudian, ini yang tidak kalah pentingnya untuk pengantin laki-laki sama pengantin perempuan. Saya sering dengar orang mengatakan malam Jumat adalah malam berkah untuk berhubungan. Kalau saya tidak. Malam Jumat, malam Senin, malam Kamis, hanya saja malam Jumat itu doa diterima. Tapi ada satu hal yang saya kasih tahu. Ada enam malam itu istimewa, Pak. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Syaban, yang ketiga malam 9 Zulhijjah, yang keempat malam 10 Zulhijjah, kemudian malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Itu enam malam pintu langit dibuka. Malam itu gunakan untuk berdoa. Ketika minta keturunan yang soleh, yang solehah, minta di situ. Makanya itu tidak sembarang, Pak. Itu malam 1 Syawal itu luar biasa. Tapi yang paling dekat nanti ini kan tahun baru Islam. Malam 9, kan di walayalin asyar, itu 10 hari pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, 10 terakhir bulan Ramadan. Itu tiga yang disebut 10. Tapi di sini nanti dekat ini 10 Muharram, tahun baru Islam. Ambil 10-nya. Bagus itu. 9 dan 10. Usahakan berpuasa, kemudian kalau bisa berhubungan, kemudian bersedekah dan tambah belanja untuk keluarga. Pegaiwi, tatambaiwi balancana beneta. Yako biasa taleddi beneta ta 10 sebbu, pagenne 20 sebbu. Yako 100 sebbu biasa talengi, kasih dua kali lipat. Kasih, Allah janjikan, Rasulullah mengatakan, siapa yang menambah sedekahnya untuk keluarganya di bulan Muharram, maka Allah akan memudahkan rezekinya selama 1 tahun. Itu kuncinya. Jadi, manyameng nyawana makkunrai matu, Pak. Yang pertama nasi di Muharram, lettu 10-na tambah belanja. Ah, itu yang penting. Kasih belanja dan paling bagus di situ kita juga untuk berhubungan, untuk mencari anak yang soleh dan soleha. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki dan juga pengantin perempuan, syarat dalam rumah tangga, tidak boleh istri lebih besar suaranya daripada suaminya. De nawedding maraja saddanna benewe na saddanna ronewe. Iya. Kecuali ero lakkaita mataru-taru, wae de namarigaga. Maka metto tu ero de namakaja parengkalinganna. Nah, itu tidak masalah. Yang kedua, jangan potong kalau suami bicara. Itu akan lari ke penyakit kista. Kalau ada perempuan biasa kena sakit perut, itu sebenarnya memotong pembicaraan suaminya. Jangan biasakan, itu pasti larinya ke perut. Iya, itu saya wasiatkan memang. Biasa tu ke makkunrai mabbicara mau bilang kena sem, takkeda, tappa napolo, maka tanga kongka napau, bersabar. Biarkan dia selesai bicara, karena itu akan lari menjadi penyakit. Itu siksaannya, Pak. Makanya ko ka biasa makkunrai tanengka, oh, itu mapeddi tu sia wettakku, Ustaz, makkeda magapa, Pak, burane itu. Aja, jangan memotong pembicaraan suami. Insya Allah langsung hilang itu, Pak. Jadi ko kakapa ko nakenna, ya hati-hati. Kemudian saya juga wasiatkan Indah, usahakan jangan melombai suami makan. Manre pi lakkaita nappaki manre. Jangan kenyang kecuali suami sudah kenyang. Aga barakka, orang yang melakukan itu insya Allah tidak ada kekerasan dalam rumah tangganya. Itu terjaga. Itu penting. Ko melo jokka lakkaita, aja na mega ladde pakkutanata. Tantar dia ke depan pintu, salaman, usap lengannya, tersenyum. Kemudian kasih tahu, "Salama ki, Deng." Insya Allah tidak akan selingkuh suaminya. Tapi ya ko meni jokka lakkaita, makkeda meka jokka di, nasa jokka no, masalah. Apalagi aja lalo talampai lakkaita manre cadidi. Niga tu makkunrai makkopapa napala maneng mi gaga. Memang ri lattena naseng kami tu nanre ko rice cooker e, kami tu penne ko petiti kapanne, kami tu pakanda ko ewana lobo ya, ko macakke pale ko mawari addengi. Tolo bano mala ko tu, napala mana mereka napalenna. Makkunrai make tu makaji alira loto dan apa tolo yase tajeng. Toga gunane Pak di bola makkunrai make. Bayangkan coba, apalagi makkokkoe ni semaneng urusanna te. Nasaba mapeddi wettang yano ko Jakarta, pura nabuang sepeda yano ko Surabaya, mapeddi isinna yano ko Jakarta, engkai naseng yano mapeddi wettang ko Surabaya, engkai yano naseng mapeddi ulunna ko Manado, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Magai Facebook maneng tuli naperhatikan. Mega makkunrai makkokkoe makkoro, Pak. Apalagi makkunrai makkokkoe, mega balancana makalelleang. Okko meni bolana mabbalanca, pabbunu lakkai. Waju-waju de na meganna, talalu tu waju-waju pabbunu lakkai, ada senna sisessa aga. Sisessa buya, baju soli ya tu. Usahakan kurangi pakaian, jangan terlalu banyak modalnya. Magai, upasangi 40 hari pakaian tidak dipakai, kata Nabi, minta pertanggungjawaban kalau di hari kemudian. Iya. Mega tu bajunna makkunrai iya palamari de na napake. Mega to bajunna nasalangkapi bajukku, makko iya magana welli awwe nallupai. Engka, nyampai ko melo botting tu makkunrai iya, Pak, make tai tajang, apa de sakara kega baju-baju mena pake. Botting sapu senna massaraga, botting sapu keduana massaraga, botting sibana majjama massaraga, botting bali bolana massaraga, padahal tacica maneng mi napake. Iya. Iya, nappa ni makkunrai, depa tu na baju-baju na madosa. Ko mepake wajunna naseng makkedai matu te tulia mana napake, padahal de nengka nakkeda tauwe, alena mi makkeda. Iya, de nengka nakkeda tauwe. Alena mi makkeda naseng makkedai matu tauwe, ni senna de nakkeda tauwe. Da nengka ditai-tai ko makkeda iya si napake wenni, apa to napake, da nengka alena mi atu makkeda. Ite iya ko oroane we, Pak, de nengka natolai wajunna. Kalalo oroane jasana 5 taung de natolai. Iya, makanya ko melo botting manyameng, nalai lipa'na, nalai baju kosa'na, nakapesa songko'na, saleppa jasana, selesai jokka. Iya makkunrai de mejaji. Namuanningi kaluto ni palette la yase pada tikungannya tama lambai. Iya. Iya, pale ko ingat panjala ibalo na mancung. Bulu mata isambu, mappamula anti badai sampai anti tornado kamana. Iya. Jilbab naseng maddupa-dupang. Pura iyaro macanne-canne jilbab bunuh diri e, muba sia tu maddingki-dingki e. Nappa mattingka-tingka e si, nappa rampa-rampa e. Taddengi iyaro kasi maggoro kalepa, nappa de laleng limanna tama massu makko. Engka mopa pake makkokkoe. Iya, ada yang namanya pake, de namanya ganda. Ita kare oroane, de gaga, tu dia motu. Kalalo oroane uruntu, Pak, jasana napake botting, napake pabbotting anakna. Tena tolai. Makkunrai de namanya jaji. Tapi harus dijaga, jangan terlalu berlebih-lebihan dalam belanja. Tapi ako meki mabbalanca kopi bulan Muharram matu, insyaallah mabbarakka. Itu belanja di bulan Muharram. Alliki baju-baju tapake massempajang, insyaallah. Jadi na marigaga. Aja na mega, namo tassipasang. Makanya perempuan harus menahan. Deto ga matanre Cina koe. Deto gaga di. Deto ga makkunrai pakai Cina-Cina. Iya, ah? Mega. Matanra tu makkunrai pakai Cina-Cina, lakkaina banna tita. Iya nangka lakkai masija mau ba pakai Cina-Cina tu bainena. Itu gaga. Mage bapak diulus malah sauli lakkaina nataro. Tapi insya Allah uban itu, Pak, adalah umatnya Rasulullah. Makanya Nabi melarang kita mencabut karena itu nur malaikat. Itu dihadiahkan untuk umatnya Nabi. Makanya ko engka uban aja tacabut karena itu dimakruhkan mencabut uban. Nih. Pesan ini, nah itu ubangi deh cau sija melampe itu. Dan itu mengkilat. Kenapa? Karena memang itu nur kata Nabi. Iya. Tarung mapute maneng. Cuma mega mi tau naseng, aiya, de umelo Ustaz, naseng itu masih jematoh. Jangan. Boleh dipirang kalau mau pirang, tapi jangan pirang hitam. Pakai pirang kuning. Iya. Boleh. Yang penting bukan hitam. Maka tapi kuning Ustaz, de namarigaga. Tau matoa mappirang ridi, boleh ju seppu pangatabbe. Itu marigaga. Ini yang saya kasih tahu. Saya kira ini yang saya wasiatkan, saya wasiatkan Dinda, minta doa kepada kedua orang tuanya, insya Allah di situ hidupnya akan berkah. Iya ko makanjai takzim talokko tomatoatta, insya Allah mabbarakka tutungan. Semuanya dimudahkan, insya Allah. Dan kepada semua yang hadir, saya juga minta doakan anak-anak kita, mudah-mudahan, wabil khusus kepada pengantin baru ini, Mudah-mudahan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Dilanggengkan hidupnya, dijauhkan dari segala musibah dan bala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah apa yang telah disampaikan oleh Bapak tersebut. Mudah-mudahan kita semua dapat mengambil hikmahnya. Kepada Bapak kami ucapkan banyak terima kasih. Acara selanjutnya, istirahat dan penutup. Demikianlah seluruh rangkaian acara pada malam ini. Akhirnya, saya selaku pembawa acara mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.